بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. M baadiŋ misilimoolu, m baadiŋ juubeerilaalu, mennu ka Jistanks juubee ɲiŋ tembeŋ na, ɲiŋ mu programoo ti meŋ ye a loŋ ko every Friday, wo le mu juma wo juma, n ka programoo soto meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko The Islamic Show. Ɲiŋ programoo meŋ ye a loŋ ko a ka naa Jistanks TV le la, online, Facebook, then from there ŋa a send ka taa YouTube. M be a fo la le ko ŋa ali bisimila koteke, atelu mennu ka n juubee, niŋ ɲiŋ waatoo siita ali ka ali la waatoo bee bula ka i lamoyi Jistanks TV la, daameŋ ye a loŋ ko a ka programoo juubee, meŋ ye a loŋ ko a be dindiŋ Isilaamoo kuwolu la sagontuma ɲiŋ society kono, kuwolu mennu ye a loŋ ko i be keeriŋ, n ka wolu le taa n ka i kacaa moolu ye. Bii duŋ fanaŋ, n naata bii wo siyo to bii, bii duŋ ŋa meŋ soto jaŋ, meŋ ye a loŋ ko ate le mu n na guest ti, i ka a fo le ko Sheikh Kabiru Fafa Danfa. A fanaŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a be katakuu baa la daawa la karoo la, ka kawandoo ke bankoo ɲiŋ kaŋ. M baadiŋolu, niŋ ali hakiloo be a kaŋ nuŋ koomanto, juma tambilaa la, n niŋ Sheikh Kebu Cham, n niŋ wo le programoo soto. Anduŋ ŋa meŋ kacaa jee, wo le be dendiŋ sunkaroo la kuwo la, tuma la meŋ na i maarii niŋ juloo ye i muta sunkaroo kono, i ɲanta ka juloo ɲiŋ joo ɲaadii le kacaata a la. Aniŋ fanaŋ kacaata fanaŋ kuwolu mennu ye a loŋ ko i ka ke sunkaroo kono, meŋ be dendiŋ kuu kendoolu la. Moolu ɲanta a kata la ɲaadii le pour que kuu kendoo ɲiŋ taa ka i kontinendi, n kana daŋ ka a fo sunkaroo dammaŋ ne be keeriŋ. Wo koolaa la fanaŋ, n tententa fanaŋ ka kacaa sunkaroo koolaa la, tili 6 suŋo meŋ ka ke, muŋ ne mu a la kummaayaa ti, aniŋ a ɲanta ke la ɲaadii le. M baadiŋolu, n kacaata wo le la koomanto. Iyoo, bii, m be lafi la meŋ na, wo le mu m be n na topikoo ɲiŋ faliŋ na domandiŋ. Bii, ŋa mawludoo meŋ soto jaŋ, a kummaayaata baa baake. Iyoo, nte feŋke doroŋ, m be microphone dii la Sheikh Kabiru Fafa Danfa la, a niŋ moolu si ɲoo kontoŋ, wo koolaa n si naa ɲininkaroo dii a la, ŋa topikoo meŋ ŋa a soto m bulu. Assalamu alaikum. عليكم السلام ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. M baadiŋ juubeerilaalu, lamoyirilaalu, m be moo bee kontoŋ na misilimeyaa kontondiroo la, wo koolaa m be i bee kontoŋ na itolu la aniŋ kontoŋolu. M be kontondiroo ke la n na baadimmaa ye meŋ mu Cheikh Mamadi Saho ti, aniŋ a la caméramanoo. M be juubeerilaalu bee kontoŋ na, m be i bisimila la programoo to, meŋ ye a loŋ m be naa duŋ na wo le kono teŋ. Yoo, Sheikh Kabiru, a baraka baake i la kontondiroo la. Komi m baadiŋolu ŋa a yitandi ali la ɲaameŋ, bii ŋa topikoo meŋ ye a loŋ ko ŋa a soto m bulu saayiŋ teŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko tabaa. Tabaa mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko m baadiŋolu, a kuwo be keeriŋ saatee kono baake, a kuwo be keeriŋ bankoo kono baake, kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a janjanta society kono baake, baake, baake. Bari Sheikh Kabiru, ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye kisikisiroo ke kuwo ɲiŋ na baake, baake, wo le ye a tinna n lafita n ye kacaa ɲiŋ soto ɲiŋ kamma la ko, mennu ye a loŋ ko i ka tabaa maa, i si a loŋ tabaa ɲiŋ fo nafaa be jee, fo nafaa te jee, wante niŋ tooroo be jee, muŋ tooroo siifaa le be jee, m be kacaa la wo la. M baadiŋolu, ali si i lamoyi baake, baake, kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a be naa fo la tabaa la kuwo to. Sheikh Kabiru, n lafita ɲininkaa la meŋ na, niŋ i ko tabaa, i la kisikisiroo meŋ yitandi le, muŋ ne faŋ mu tabaa ti? A baraka baake sama, Mamadi Saho. Tabaa, niŋ n ko tabaa, nuŋ to ntolu ŋa meŋ loŋ, wo le mu tabaa ti meŋ ye a loŋ moolu ka a sumbu. Doolu si a ke kayitoo kono, i si dimbaa ke a la, i ye a saba. Doolu si a ke tabandaa kono, i ye a saba, i ka a siisindi. Doolu si subu kuloolu taa. Doolu si feere doolu ke, ndaŋ ko a ye siisio futa i daa kono, dimbaa kana i jani, i ye a saba. Ŋa wo le loŋ tabaa ti. Yoo, n na ɲoolu fanaŋ na karoo la, m baamaalu, musu keebaalu fanaŋ si a sumbu. Wolu fanaŋ ka a tuu le tabaa. I si fo ko le ke a kaŋ maa le, ka feŋo doolu ke a kaŋ, i ka a ke i daa kono. Niŋ a meeta, i si a je i ye daa ciyo ɲiŋ boŋ. Musu keebaalu ka a ke baake sako santoo to. Keebaa doolu fanaŋ ka a ke. Ok. Nte kundiŋ wo le loŋ tabaa la. Ŋa a loŋ moo jamaa fanaŋ ye wo le loŋ. Bari sanji dantaŋ koomanto, feŋo naata finti meŋ ye a loŋ i ka a fo a fanaŋ ne tabaa. Tabaa, i be too kiliŋ ne ti. I bee mu too kiliŋo le ti. Bituŋ fo i denta dedaa feŋo ɲiŋ na fo i maŋ deŋ a la. Hani saayiŋ wo maŋ seneyaa n na. Bari ŋa a loŋ i ka muluŋ ne fanaŋ niŋ i ye keeɲaalu jiibee. A si ke noo a feŋo ɲiŋ fanaŋ la siloo ɲiŋ bota ɲiŋ tabaa doo le bala. Tabaa doo bala, haa. Wo tabaa ɲiŋ, ate buka sumbu. Aduŋ a buka saba ka a siisio kuura. Ok. Bari ate musoolu le ka ate taamandi baake. Allahu akbar. I ye ɲiŋ fo ko kewo doolu fanaŋ ka a taamandi, bari wo dooyaa baata kewolu kono le. Bari meŋ siyaata, m baa musoolu wolu le ka a taamandi. I ka a taamandi ɲaameŋ, n be naa futa la wo to. Bari a sotota daameŋ to, a niŋ a sotota ɲaadii le mu. Very good, haa. A la soto dulaa. Okay. Bituŋ fele ɲininkaaroo, fo n ka tambi ɲaato m maŋ a loŋ. No, baasi te jee, saayiŋ n ka wo to ka, bawo i tabaa la kuwo fo. Ayiwa. Saayiŋ tabaa ɲiŋ kuwo la history ɲiŋ to, i domandiŋo meŋ loŋ jee, so i tandi moolu la, a sotota ɲaadii le, a bota mintoo to le, fo a futata fo Gambiya jaŋ. A baraka baake. N na kesiroo ye meŋ dii n na, wo le mu ko tabaa ɲiŋ bota daameŋ, wo le mu Jine Bisawo bankoo kaŋ ti. Saatewo i ka a fo daameŋ to Kanjeenu. I ko jee be Jine Bisawo niŋ Casamance teema. Ok. A sotota wo le to. Yoo, jee a sotota ɲaameŋ fanaŋ, kumoolu fota mennu ye a loŋ ko i siyaata domondiŋ. Bari meŋ ye a loŋ ko ntolu laata wo le la n na kisiroolu to, wo le mu ko musoo doo le sotota meŋ ye a loŋ a nene kuuranta. Kabiriŋ a kuuranta, a taata i jaara, walantu a be kuurandiŋ a faŋ, a be saasaariŋ. A taata wuloo kono luŋ doo, a niŋ jinoo benta, wala safa a niŋ seyitaanoo benta. Niŋ i ye a moyi seyitaanoo, wo le mu jinoolu ti mennu kaafiriyaata. Baawo seyitaanoo be hadamadiŋolu kono le, a be jinoolu fanalu kono. Ok, ok. Mennu kaafiriyaata, i kutunkandaata Ala ma, i ka a fo le ko shayaatiinolu. Naam. Idan i ko a niŋ jinoo benta wuloo kono. Jinoo ɲiŋ butuŋ fo a ye a maakoyi, ate moo ye wo maakoyi kuwo labaŋ, walla maŋ keta maa loŋ. Bari kuwo ɲiŋ labaŋ dulaa to, wo naata a fo a ye ko n ye n maakoyi le, n be feŋ ne dii la i la. Bari booroo le mu. Booroo ɲiŋ niŋ i ye a samba, a be kuuraŋ, doolu ko kuuraŋ 7, doolu ko kuuraŋ 17, a ka wo le jaara. Wo le jaara baloo kono. A be wo le jaara baloo kono. A naata a dii a la, a ye a keeɲaa fo a ye. Jinoolu mu daafeŋo le ti mennu ye a loŋ ko n na siyoŋ kaaku baa le mu i ti. Moolu be ɲaameŋ, jinoolu fanaŋ be wolu le ɲaama. N be talaariŋ kaabiiloolu ti ɲaameŋ, jinoolu fanaŋ be talaariŋ kaabiiloolu ti wo le ɲaama. Ok. Moolu la alihaalolu be ɲaameŋ, jinoolu fanaŋ la alihaalolu be wo le ɲaama. Ŋa a loŋ ko ntolu kono moo kuruŋolu be jee, bandiyolu be jee, radicalolu be jee, moo siifaa bee be jee. Moo doo be jee, wo te kayira kanu la moo le. Jinoolu fanaŋ be wo le ɲaama. Bari jinoo in general, feŋ wo feŋ kaafiriyaata, a loŋ ko bee mu shayaatiinolu. Seyitaanoo duŋ ye i kali Ala ye ne ko i la joŋolu, fo ŋa i bee samba jahannama. Ala ko a ye fo n na joŋ kendoolu. Idan, seyitaanoo la konotodiyaa nteŋ konotodiyaa ti. A la yaamari nteŋ yaamari. Wa qasamahuma inni lakuma lamina nasihin. Seyitaanoo ye i kali Adama niŋ Hawa ye ne ko nte mu konotodiyaalaa le ti, wallahi ŋa n kali ko niŋ ali ye yiroo domo a be ali nafaa la le. Wo to a la wo faniyaa kaloo ɲiŋ, wo naata ke hadamadiŋolu la kunnakuyaa saaboo ti. Idan ɲiŋ dinkiraa fanaŋ, i ko seyitaanoo ɲiŋ ko moo ɲiŋ ye ko, jinoo ɲiŋ ko a ye ko, niŋ i ye ɲiŋ samba a be kuuraŋ jamaa jaara le baloo kono. Musoo ɲiŋ naata a samba naŋ, ate faŋo a ka a laa, i ko a sotota teŋ ne. A naata janjaŋ saatewo ɲiŋ to Kanjeenu. Saatee doolu fanalu be daala, ɲiŋ to saatee doo to la. Meŋ ye a loŋ ko bii ite wolu, i ye fo ne business siifaa bee la. Sansandiŋ, Sansan to le fo Sansandiŋ ne, Sansandiŋ ŋa mera. N maŋ ɲina. Jee be Jine Bisawo niŋ Casamance maafaŋo. Wo saatee i ko i bee ye foɲo business bee la kewo. I bee ka meŋ taamandi wo le mu ɲiŋ tabaa ɲiŋ. Tabaa ti. Idan tabaa ɲiŋ janjanta teŋ ne. I ka a dii musoolu la, i ka a laa. Muti ka a laa ɲaameŋ fo i la ɲininkaaroo bi naa jee, fo duŋ na konte. Ɲininkaaroo futa jee, inshallah. Naam. Naam. A baraka baake, Sheikh Kabiru, dulaa fanaŋ koyita le ka a je ko tabaa a la history to komi ite la kisikisiroo ye a dii le ɲaameŋ. Tabaa ɲiŋ bota Jine Bisawo le, dinkiraa i ka a fo meŋ ko Kanjeenu. Kumakaŋo ɲiŋ komi a fo ɲaameŋ, a sotota seyitaanoo la karoo la, ka a je ko moo ye kuu ke ko i be a maakoyi la kuu to ɲiŋ kamma la ka jaaraloo le ke. Sheikh Kabiru, saayiŋ Gambiya la karoo la, baawo ŋa a je ko a bota naŋ Casamance le, walla a bota naŋ Casamance, ko n ye a fo ɲaameŋ, walla Jine Bisawo. Saayiŋ a futata Gambiya ɲaadii le, a la kisikisiroo to, Gambiyankoolu ye a soto ɲaadii le, fo moolu ka taa jee meŋ ko i ye a order naŋ baŋ, walla a naata ɲaadii le? Baraka Cheikh Mamadi. Tabaa ɲiŋ, komi ŋa a fo ɲaameŋ, a foloota Jine Bisawo le, ka duŋ naŋ Casamance, ka naa futa naŋ Gambiya. A la futa ɲaa fanaŋ, sika te jee ko i ye a import le ka a samba naŋ. Bari a naata ɲaadii le mu, kumoolu fota jee. Meŋ mu kumakaŋo ti, meŋ ye a loŋ ntolu loota wo le kaŋ. Wo le ko moolu le taata gamoo la jee. Ko moolu ka bo jee ne ka taa gamoo la, siyaaree la, Jine Konakiri, doo ka taa fo Jine Bisawo. Jine Bisawo, haa. Wo gamalaalu, i ko wolu le mu moo foloolu ti, mennu ye a bondi naŋ, i ye a samba naŋ jaŋ. Biriŋ i ye a dundi bankoo kaŋ, a naata naa janjaŋ Gambiya jaŋ fanaŋ. Yoo, jaŋ moolu fanaŋ naata a maalu dati, i ye toolu laa a la meŋ siyaata, i ye a maa fanaŋ dati, i ye kuu jamaalu je biriŋ i ye a laa ɲiŋ dati. Allahu akbar. Naam, a laa ɲaa ɲiŋ, i ye a fo ko a keta wo le ɲaama. Ok. Wo fanaŋ koyita le. Saayiŋ, Sheikh Kabiru, n lafita daameŋ fanaŋ ɲininkaa la saayiŋ. Tabaa la kuwo, baawo saayiŋ ŋa a loŋ ko, i ko musoolu ka a maa, aduŋ fanaŋ kewolu ka a maa, bari kewolu taa maŋ siyaa. Ite ye a miira ko muŋ ne musoolu ka a maa? A baraka, Sir Mamadi. Meŋ ye a tinna i ka a maa, kuu fula. N na kisirolu ye wo le dii n na jee. Kuu foloo foloo, wo leŋ ko jaaralaŋo le mu a ti. Biriŋ seyitaanoo ɲiŋ be a dii la moo ɲiŋ na, a ye wo le fo a ye ko ɲiŋ mu booroo ti. Niŋ i ye a laa a be kuuraŋ jamaa jaara la i jaatoo kono. N na jikoo to, nuŋ to meŋ foloolu ka a laa, wolu jamaa ka a laa nuŋ booriyaa le kaŋ. Baawo i ka a fo le ko booroo le mu a ti. Booroo le mu a ti, haa. Idan, wo booriyaa ɲiŋ, ntolu la kisiroo naata meŋ dii n na, wo le ko feŋo ɲiŋ maŋ ke boori ti. Bari komeŋ foloo, i ka wo le fo itolu ye, jamaa fanaŋ ye wo le muta nuŋ. Bari a naata koyi ko yaara faŋ a maŋ ke wo ti. Seyitaanoo ye faniyaa meŋ fo m bemba Adama niŋ Hawa ye, ka a fo i ko niŋ ali ye ɲiŋ yiroo domo, ali be tu la jaŋ. Ala ko wa qasamahuma. A ye i kali fuloo ye. Nte be ali konoto diyaamoo le to. Biriŋ i ye a domo, Ala ko fa badat lahuma sawatuhuma. I fuloo ŋa i boo naata naa wuraŋ i kenseŋolu to. Ɲiŋ seyitaanoo, a ye wo ɲoŋ yaamaroo le dii ɲiŋ musoo ɲiŋ fanaŋ, ka a fo a ye ko booroo le ɲiŋ yiroo ti. Idan, moo foloolu ka a maa wo le kamma. Bari kisiroo naata meŋ dii n na, wo le ɲiŋ ti ko, i buka a maa booriyaa kamma, sako saayiŋ meŋ be keeriŋ. Sako saayiŋ meŋ be keeriŋ. I ka a maa i ka niidiyaa le ɲiniŋ jee. Niidiyaa. Komi i ɲanta niidiyaa meŋ soto la kewo bala saayiŋ, itelu ka wo soto wo feŋo ɲiŋ bala. Wo le ye a tinna doomaa to m be naa futa la atoolu to. I ye too jamaa laa a la. Ɲiŋ baatoolu kono, i ka a fo a ye kewolu siinaa. Kewolu siinaa. Niŋ i ye a moyi kewolu siinaa, wo leŋ kewo ka meŋ ke noo musoo ye, ate fanaŋ ka wo kuu kiliŋo ke noo a ye. Wo le la i ka a fo a ye kewolu siinaa. Idan, bii meŋ ka a laa, walla hani nuŋ to meŋ ka a laa, a si ke noo i jamaa, komi ŋa a fo ko doolu be jee, sokoraa kuɲaa foloo i ka jaaral kuwo le ɲiniŋ jee. Bari meŋ siyaata sako saayiŋ, niŋ 100 le mu, n si a fo noo ko 75 aniŋ feŋ, walla 70, afan 97 wo niŋ feŋ, 97% niŋ feŋ, wo bee ka a laa niidiyaa le kaŋ. A si ke noo duŋ kutoolu ka naa mennu ye a loŋ wolu maŋ a loŋ, niŋ i ko booroo wolu ka a laa. Bari ɲiŋ 97%, wo bee ka a laa meŋ kaŋ, wo leŋ ko i ka niidiyaa le ɲiniŋ. Niidiyaa ɲiŋ, i ka a soto jee ɲaameŋ, kammewo maŋ ke jee. Bari sika te jee ko itolu ka niidiyaa le ɲiniŋ jee. Kuma foloo meŋ fota, wo le ɲiŋ ti ko, jinoo ɲiŋ, biriŋ a ye ɲiŋ dii ɲiŋ musoo ɲiŋ, ite musoo ɲiŋ, niŋ i ye ɲiŋ feŋo taa i ye a laa, i ye a laa ɲaa moo fo. Moo fo, hani. I ka a laa ɲaameŋ, wo le musoo ka a munkuwo le taa, munku budeemaa la. I si a taa i bulu kandiŋo la, musoo, i ye duŋ jonkoŋo la, walla i ye tara ferelu i faŋ ye, i ye i la faanoo wuraŋ, i ye i la duuma feŋolu wuraŋ, i ye i la musuyaa yele, i ye a munkuwo ɲiŋ ke jee. Allahu akbar. I ye a tawaafi. La ilaha illallah. Niŋ i ye wo ke, i si i la duuma feŋolu duŋ, i ye kurutoo duŋ. Niŋ kee le be ite bulu, i be kee tu la jee, i ye taa i ye relax i faŋ ye, i ye i laa dulaa. Subhanallah. Baawo saayiŋ, feeling ne ka naa, niidiyaa waatoo siita. Wo le mu addictolu ti. Allahu akbar. Mennu mu addict, niŋ wolu be a dati la, doo be jee wolu ka tooroo soto. M bi naa futa la tooroo. Inshallah, inshallah. Idan niŋ i ye wo muta i ye a laa jee, seyitaanoolu si naa. A misaaloo ka muta ko niŋ moo taata wuloo kono, a ye kumboo laa, m maŋ a loŋ fo i ye kumboo loŋ Mandinka kaŋo to. Kumboo loŋ. Kumboo loŋ, kumoolu ka lio laa meŋ kono. Ŋa a loŋ, ŋa a loŋ, ŋa a loŋ. I ye a loŋ kumboo ɲiŋ niŋ i ye a dadaa, i ka feŋ ne ke a kono. Ka feŋ ne ke a kono, haa. Meŋ ka kumoolu attraquer, k'i samba naŋ, haa. Idan doo be jee si karbaani jio ke, doo be jee si feŋ doo ke. Feŋ doo ke jee, haa. Idan ɲiŋ fanaŋ ka muta le ko niŋ i ye a laa i bala, i ka wo sayaatiinolu attraquer le naa, pour i ka i kumandi ali naa ali naa kafu n fee. Diyaamoo siyaata. Jinoo le semboo warata hadamadiŋo ti. Wallahi. I na muŋ ne wo loŋ niŋ moo meŋ ye a loŋ seyitaanoo ka a boyindi. I ye a samba ruqiya dulaa to, Quraanoo kara a ka maamanta. Ka maama ɲaameŋ, haa. Dindiŋ mereŋo i si a je kee kanaŋ saba ye a muta i buka control. I buka control noo, haa. Wo be maa ɲaameŋ na, seyitaanoo ka maamandi wo ɲaama. Woto sayaatiinoo itelu le semboo warata hadamadiŋo ti. Saayiŋ niŋ a tara ko ite musoo ye wo ke i bala, seyitaani kiliŋ kee kanaŋ mendiŋ, wo le bi naa ka naa ite futuu, wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a semboo warata. Aduŋ niŋ i ye a laa, jelu le ka naa kafu i fee, kammewo maŋ ke jee. Ok. Doolu ko, seyitaani woorowula, jina woorowula, wo le ka naa a ye i futuu musuyaa, a ye i futuu komi kewo ka musoo futuu ɲaameŋ. Doolu ko a siyaata wo ti. Doolu ko a ka muta ko jina kee kanaŋ mendiŋ kiliŋ, wo le ka naa kafu i fee. Allahu akbar. Kee kanaŋ meŋ ye a loŋ a be mendiŋ kari. A maŋ lanjuru soto a la futuu kuwo to. A jaatoo be kendeyaariŋ, a be mendiŋ. Wo niŋ musoo meŋ ka i duŋ, a si ke noo a te siyaa. Sakara jinoo. Jinoo. Meŋ ye a loŋ ko wo le semboo warata hadamadiŋo fanaŋ. A be mendiŋ, a jaatoo be kendeyaariŋ. A si ke noo musoo faŋo te a bulu. Allahu akbar. Niŋ a tara kiliŋ ne faŋo mu wo ti, sakara niŋ a tara ko i ko musu jina kiliŋ, fula, saba, naani, wolu le ka naa i naa kafu ite fee, i ye a loŋ wo te ke la caakaŋ ti. Woto wo le kuma foloo ti, ka a je ko jinoolu le ka naa i naa kafu i fee. Wo kuwo ɲiŋ ntolu laata wo le la, ŋa wo kuwo le tooɲaandi. Doolu ka ɲiŋ fo ko, a si ke noo fanaŋ jinoolu buka naa kafu i fee, bari niŋ i ye a laa, feŋo ɲiŋ na, a ka muta ko a ye feŋ ne soto meŋ, a ka muta chemicalolu soto. Meŋ ka i maarii maamandi, a ka i la dinkiraa ɲiŋ maa, i ka feeling soto jee. I ka feeling soto jee. A keta jinoolu le ti baŋ. A keta ko i ka meŋ laa, wo le faŋ ka i maamandi. Niidiyaa, i ka wo le ɲiniŋ jee. Aduŋ i jamaa baa ka wo le soto jee. Aduŋ niŋ a tara ɲiŋ keeɲaa fuloo, a keta kiliŋ wo kiliŋ ti, i bee le maŋ beteyaa. I jawuyaata ɲoo ti le baake. Bari i bee le maŋ beteyaa. I tara woto i ka a laa teŋ ne, i ka a ke i la musuyaalu to. Laaɲaa la meŋ ye a loŋ a maŋ civilise. Bari musu doo ko n ɲe ko a laaɲaa faŋo ɲewu baata le. A ko n ɲe biriŋ i ka i buloo taa i ye a ke i la musuyaa to, i ye booroo ɲiŋ laa jee. Jumaa le booti silaamaŋo duniyaa kono? Allahu akbar. Allahu akbar. Niŋ i ye wo ke fo ka baŋ, seyitaanoo meŋ ye a loŋ ate le ɲaŋunta, a halakita daafeŋolu bee ti. Wo ye naa, a ye niŋ ite kafuɲooyaa. I soto mu kuu ti meŋ ye a loŋ a jawaayaata. Niŋ duŋ seyitaanoo nteŋ fo, komeŋ ate feŋo ɲiŋ, feŋo jaatoo dammaa le ka feeling dii i la, wo fanaŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a jawuyaata. A keta keeɲaa wo keeɲaa ɲaama, n na misilimeyaa diinoo ye a haraamuyandi le. Ŋa a loŋ wo le mu a la kiitiyo ti, bituŋ fo ɲininkaaroo bi naa wo fanaŋ. Kino haa, inshallah. Komi m baadiŋolu, ali be a kalamuta la ɲaamiŋ, meŋ ka Jamestown TV jiibee ɲiŋ tembeŋ na, nte le mu Mamadi Sawo, niŋ meŋ bi jee ka a fo le ko Seek Kabiru Fafa Danfa. Bii duŋ ŋa topikoo meŋ tomboŋ, wo le mu tabaa ti. Bari niŋ n ko tabaa, mennu ye a loŋ ko i be join kaŋ saayiŋ teŋ, ka n jiibee, a maŋ ke tabaa ti meŋ ye a loŋ ko, komi ŋa a loŋ nuŋ koomanto ɲaamiŋ. Wo doo bee mu too kiliŋ ne ti, bari farafansoo be teema le. Baawo ɲiŋ tabaa mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, komi Seek Kabiru a dante ɲaamiŋ, ɲiŋ mu tabaa ti meŋ ye a loŋ ko musoolu le ka a moyi le, musuyaa to, ɲiŋ kamma le ko i si feeling soto ɲaamiŋ to teŋ. Komi a ye wo yitandi la, a ye a yitandi kumakaŋo kono ɲaamiŋ. Saayiŋ Seek Kabiru, n lafita ka ɲininkaaroo meŋ ke saayiŋ, baawo tabaa ɲiŋ moolu ye a fo ko i ka feeling ne soto jee, doolu bi jee ko i ka jaariloŋ soto jee, hani a tara kuwo maŋ sabati. Bari jamaa mennu ye a muta, wolu ye a yitandi ko i ka feeling soto jee le, ka munta ko niŋ i maarii niŋ jinna walla moo luulu le la, walla worowula, baawo kamewo maŋ ke wo dinkiraa ɲiŋ to. Saayiŋ, baawo kuwo loŋ meŋ ye a loŋ ko, saayiŋ sariyaŋo la karoo la, n lafita jeenoo, Ala ye muŋ ne fo jee, wo koolaa ɲiŋ la ɲiŋ kuwo baaroo meŋ ye a ka ke. Fo m be a konta jeenoo kono baŋ, fo n duŋ te a konta jeenoo kono? Baraka baake, Mamadi, i la ɲininkaaroo ɲiŋ kummaayaata baake. Jeenoo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ misilimeyaa diinoo to, a haraamuyaata le baake. A be junube baalu le kono. Junube baalu, wo le mu junuboolu ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a ke duniyaa jaŋ, yankankatoo Ala ye a landi a kunna to. Walla yankankati te a kunna to duniyaa jaŋ, bari laakera, yankankati kunturuŋo be laariŋ jee meŋ ye a loŋ ko Ala be i joo la. Walla Ala ye dankari jawoo laa a kunna to le, i ka a fo le ko junube baalu. Niŋ i ye jeenoo jiibee, a mu kiliŋ ne ti wo junube baalu ɲiŋ kono. A be junube baalu le kono. Wo le ye a tinna niŋ meŋ ye a ke duniyaa jaŋ, i maŋ futuu, i la punishment mu meŋ ti, yankankatoo mu meŋ ti, i ɲanta i busa la siiɲaa 100. Ala ko, وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Niŋ a be ke la, a buka ke secret, a buka ke dulaa isolation to. Bari a ka ke public place wo le to. I ko saama somandaa, kaari meŋ bota suu kaari, aniŋ musu kaari, n ɲanta i busa la. Saatee bee si beŋ jee, i ye a annoncé radio to, moolu ye beŋ jee, ka naa jiibee meŋ keleta, ka i busa. Niŋ moo le meŋ ye a loŋ ko a nene futuuta hani siiɲaa kiliŋ, hani niŋ tili kiliŋ a niŋ musoo wo le ke la futuwo banta, kewo ɲiŋ mu kewo le ti meŋ ye a loŋ ko futuulaa le mu a ti, musoo mu musoo le ti meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu futuulaa le ti. Kaatu Ala la niimaa a ma le, hani niŋ tili kiliŋ ne mu, a ye futuwo niidiyaa soto. Niŋ wo naata naa tuluŋ ke, bari i la joo mu meŋ ti, wo le mu korolabuŋo ti. Allahu akbar. I ka a buŋ ne fo janniŋ a be faa la. الشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما البتة. Ɲiŋ mu aayoo le ti meŋ jiita Qur'aanoo to, a naata naa tuutuu a la karankaŋo bari a la kiitiyo tuta jee. Kiilaa sallam ye moolu buŋ ne a la jamaanoo la, a taarinkoo a la saayiboolu ye moolu buŋ, i ye doolu busa. Woto jeenoo niŋ moo ye a ke, a la kiitiyo meŋ ti wo le a ɲanta korolabuŋ ne fo janniŋ a be faa la. Meŋ futuu. Meŋ futuuta. Meŋ maŋ futuu, wo ɲanta busa la, busaɲaa daa 100. Wo le mu i la yankankatoo ti. Idan niŋ i naata ɲiŋ baaroo jiibee, meŋ ye a loŋ i ka wo le ke teŋ, ŋa a fo i ko i ka niidiyaa le ɲiniŋ jee. Imma jinoolu le ka naa kafu i fee, jina kiliŋ walla luulu walla worowula, walla doolu ye a siyandi wo ti. Walla nto, wolu buka naa kafu i fee bari feŋo ɲiŋ faŋo jaatoo i ka niidiyaa soto wo le bala. Ɲiŋ keɲaa fuloo bee a haraamuyaata. Lonnaalu ye wo le fo. I ka a toolaa meŋ na Arabu kaŋo to wo le al-istimna. Walla nto adatu sirriya. Adatu sirriya walla nto al-istimna, wo le moo ye kuu ke i faŋ na fo i ye i la niidiyaa soto jee. Misaali fee, niŋ kewo lem, a si a ɲaato muta naŋ, a ye tuluŋ a la, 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 a be feeling soto kaŋ. Fo labaŋo a ye feŋ ye finti a la, feŋo meŋ ye a loŋ ko kewo niŋ musoo kafuta wo le ka finti. I ka wo le toolaa ko adatu sirriya. Musoo fanaŋ si a ke noo, a si feŋ taa noo, a ye tuluŋ a faŋ na, a ye tuluŋ a faŋ na, a ye tuluŋ a faŋ na, fo feŋ ye finti a la. Lonnaalu be a fo la kitaaboolu to waati meŋ na, wo tembo a joorammaalu maŋ soto. Bari bii, a be sabatiriŋ duniyaa kono, ko moolu ye jooraŋo soto mennu ye a loŋ kewolu i ka a dundi i faŋ bala, i ka tuluŋ i faŋ na la, musoolu fanaŋ ye jooraŋo soto meŋ ye a loŋ a masiŋ maa électronique le mu i ti, i si a posé i faŋ bala, i si tuluŋ i faŋ na fo feŋ ye finti i bala. Allahu akbar. Wo ye a tinna niŋ i taata western countries olu to, i daa maarii ye moo soto meŋ ye a loŋ a niŋ wo le ka tuluŋo ke, a la kambaano walla a la sunkuto. Baawo muŋ na meŋ tara a siyo sanji 18, a siyo sanji 15 sii. A sulata futuwo la. Baawo niidiyaa mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ Ala ye a ke hadamadiŋo jaatoo kono. I sulata domoroo niŋ miŋo la ɲaameŋ, aniŋ kenetotaa niŋ jalamutoo. Niŋ moo ye i lipeebaloo ka i dimi, niŋ i menta fanaŋ i sulata futuwo la wo le ɲaama. Niŋ i maŋ a ke i te comfortable noo la. Woto i ɲanta le ye a ke. Wo le la n na diinoo yaamari pour fondinkelu si futuu. Kiilaa ko يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Atolu fondinkewolu wo, niŋ meŋ semboo ye a noo pour ka futuu, i ye futuu. فإنه, kaatuŋ ko futuwo, أغض للبصر. Ate le ka a tinna moo si i ɲaa jimi, ite ɲiŋ musoo jiibee la niŋ a be tambi la. Ate le be a tinna ŋa n ɲaa jimi, nte ɲiŋ kewo jiibee la niŋ a be tambi la. Kaatuŋ niidiyaŋ be n jaatoo kono, ŋa wo fintindi le fo ka baŋ. Bari niŋ i maŋ a ke a be jee, i te a tu noo jee, niŋ i ye a je a tambita fo i se a jiibee. Wallahi, wallahi. Kiilaa ko, فإنه أغض للبصر, ate le ka a tinna moo ka i ɲaa jimi, وأحصن للفرج, ate le be a tinna i ɲaatoo fanaŋ ye tanka. Kiilaa ko, فمن لم يستطع, niŋ meŋ maŋ wo ke noo, فعليه بالصيام, wo maarii si suŋ. فإنه, kaatuŋ ko suŋo, له وجاء, wo le be ke la ate ye pukaraŋo ti, ka a puka ka a la fiiliŋ ɲiŋ tiɲaa. Idan, lonnaalu ko wo to, Kiilaa sallam biriŋ a be moolu yaamari la jaŋ, a ko niŋ meŋ semboo ye a noo, i ye futuu. Niŋ i maŋ futuu noo, muŋ ne step fulanjaŋo ti? I ye suŋ. I ko niŋ a tara ko feŋ doo be jee, meŋ ye a loŋ moo si wo ke noo, hani i maŋ futuu, then a be advice o ke la wo. Allah, Allah. Bari step one, niŋ meŋ ye semboo ye a noo, i ye futuu. Niŋ i maŋ futuu noo duŋ, ŋa tuluŋ faŋ na, ŋa n na fiiliŋ soto. A ko, فعليه بالصيام, a ye suŋo ke. A ye suŋo ke. Niŋ a tara ko teŋ nuŋ, a daata moo ye a tuluŋ a faŋ na. A ye niidiyaa soto ko moo ka meŋ soto musoo bala, walla moo ka meŋ soto kewo bala. Niŋ a tara ko daata, teŋ nuŋ Kiilaa sallam be a fo la le ko, niŋ i maarii maŋ musoo soto noo, i si tuluŋ i faŋ na, a beteyaata. Bari biriŋ a maŋ wo fo, fo a ko i ye taa suŋo ke, suŋo be koleyaariŋ ɲaameŋ. Ɲiŋ doo be sooneyaariŋ, i ka niidiyaa soto jee. Ɲiŋ doo be koleyaariŋ ɲaameŋ, niidiyaa te jee. A ko i ye wo ke, woto ka a yitandi ko ɲiŋ doo ɲiŋ, a maŋ daa. Woto, saayiŋ teŋ jooraŋolu be keeriŋ, baari musoolu ka tuluŋ i faŋ na la. Biriŋ ŋa diyaamoo ke nuŋ radio to, moolu ye n contact, doolu taata fo i ye a nataaloolu search Face, internet olu to, i ye i kiŋ naŋ. Allahu akbar. Mais musoo si naa a jimi a koto, a ye electric, a bouton press, a be jimiriŋ a koto, a be tuluŋ na. Allahu akbar. Walla nto, kewo si a muta a bula a ɲaatoo la, a be a pompi la, walla a masiŋ maa a bouton diki. Moo soto be jaŋ, doolu be Spain, doolu banku doolu, i ye nataali i ye i kiŋ naŋ. N ko a beteyaata. Idan feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a haraamiyaata. Ala ko Alqur'aanoo to ko, فليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. Moolu si i faŋ break, i ye i faŋ control. فليستعفف الذين, moolu si i faŋ kaaɲaŋ, i si i faŋ muta. الذين, mennu ye a loŋ ko لا يجدون نكاحا, i maŋ futuu ɲoo soto. حتى يغنيهم الله, fo janniŋ Ala be itolu bannayandi la, a be i soto futuu ɲoo. Niŋ a tara teŋ nuŋ ɲiŋ daata, ka tuluŋ i faŋ na, ka niidiyaa soto jee, Ala be a fo la ko moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ musoo soto noo, ali tuluŋ ali faŋ na, ali ye ali la niidiyaa soto. Bari biriŋ Ala maŋ a fo subhanahu wa ta'ala, wo ka a yitandi ko kuwo ɲiŋ haraamiyaata. Niŋ i taata في سورة المؤمنين aniŋ سورة المعارج ŋa a miira. Ala ɲiŋ aaya, suura fuloo bee to, a ye aaya kiliŋo repeat jee. Ala ko والذين هم, moolu mennu ye a loŋ ko, لفروجهم, i ɲaatoolu, حافظون, i ka a tanka, إلا على أزواجهم, i buka a use niŋ a maŋ ke i futuu ɲoolu ti, أو, walla nto, ما ملكت أيمانهم, i buloolu ye meŋ mara joŋ musoolu to. Ala ko فإنهم غير ملومين, moo te wolu blame la, moo te i jalayi la feŋ. Wolu be meŋ kaŋ wo beteyaata. I la ɲaatoo i maŋ a use niŋ feŋ na niŋ a maŋ ke futuu ɲoo ti, walla tumoo meŋ na jooyaa niŋ foroyaa be keeriŋ waati meŋ na, i la joŋ musoolu. Niŋ i ye a je ko tumoo meŋ na jooyaa niŋ foroyaa be keeriŋ waati meŋ na, ntolu bee mu n na Afrika jaŋ, walla a be duniyaa dulaa jamaa to. I taata saatee wo saatee, i si a fo ntolu mu foroo, kaari ɲiŋ mu joŋo le ti. A be keeriŋ. I buka a loŋ fo niŋ futuu waatoolu siita. Wo joŋo meŋ ite ka a fo ko n na joŋo le mu a ti. N maŋ tara dendiŋ wo topic o ɲaama, n maŋ tara diyaamoo kaŋ wo la. Bari sariyaŋo te a daani la ite pour i niŋ wolu ye tuluŋ. Aduŋ niŋ a tara i ko i la joŋo le mu a ti, i la joŋ musoo le mu i ti. Ntolu mu Saawo kundankoolu le ti. Misaali fee, ka kontoŋ kunda, ŋa kontoŋ, hani n maŋ kontoŋ, bari kontoŋ doolu be jee mennu ye a loŋ ko wolu mu, nte mu Danfali. Atolu mu Saawo ti, misaali fee. Niŋ a tara atolu mu foroo, ntolu mu joŋo le ti, misaali fee. Ite si naa noo ntolu yaa la, misaali fee, i ye moo muta jee, i niŋ a ye i laata ke la tuluŋ ti. Niŋ a tara ko sariyaŋo meŋ ko nte ko joŋ musoo. Bari ɲiŋ dinkiraa, a maŋ tara wo. A maŋ tara wo ɲaama. Baawo niŋ a tara ko i la joŋo le, a be tara la ite le bulu, i ye loo a la kuwolu bee le ke, a baluu i kaŋ. Bari wo maŋ tara ntolu la jaŋ. Ntolu niŋ futuwolu siita le, problème o ɲiŋ ka naa finti. Misilimoolu ɲanta wolu tu la jee le saayiŋ. Idan Ala ko moolu mennu ye a loŋ ko i la futuu ɲoolu doroŋ, i niŋ wolu le ka futuwo ke, walla i buloo ye meŋ mara ka bo i la joŋ musoolu. Ala ko blame maŋ tara wolu ma, wolu ye meŋ ke wo le beteyaata. A ko bari فمن ابتغى وراء ذلك, niŋ meŋ naata feŋ doo choose i faŋ ye, niŋ meŋ naata feŋ doo tomboŋ i faŋ ye, i ke la niidiyaa kara meŋ te wo ti, Ala ko فأولئك, wolu, هم, wolu faŋ faŋ, العادون, wolu le mu yandaalaa ti. Ala ko فأولئك هم العادون, wolu le mu yandantuŋo ti. Idan wo dinkiraa to lonnaalu ko, a maŋ daa moo kiliŋ ye, i ye i la niidiyaa ɲiŋ bondi niŋ feŋ na niŋ a maŋ ke i la futuu ɲoo ti. Woto niŋ n futata to n be a je la ko, wo ɲiŋ haraamiyaata le. Moo maŋ ɲaŋ na a la feeling bondi la niŋ feŋ na, niŋ a maŋ ke a la futuu ɲoo ti. I la futuu ɲoo te tuluŋ noo i baloo dinkiraa wo dinkiraa la pour ka jee seneyaa. Baawo niŋ n ko moo ye tuluŋ a buloo la, a si ke noo, jaakaloo si wara doo fee. Saayiŋ a la futuu ɲoo duŋ? Musoo, i keemaa, a daa-wo-daa diyaata i ye, i ɲanta a je la le. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a la neemoo mu naa Aisha ti. A ko n niŋ kiilaa taata ka n kuu jiimiraŋ kiliŋo kuŋ. A ye a tara ŋa futuwo ke suutoo, janaaba kuwo. A ko labaŋ kiilaa ka n tulundi, a ka n buloo muta paanoo kono, n ka a fo a ye da', da' Ali, a fanaŋ ka a fo da'i Ali. A ka a fo n buloo bula, n fanaŋ ka a fo n buloo bula. N ka tara ɲoo suluŋ kaŋ jiyo kono. Ka ɲoo soba jiyo. Mennu be kuwo la jiyo kono, fo moo si a fo ko i maŋ ɲoo la ŋayibo je. La, la, la. Doolu ka a fo kiilaa si moo namunaa la awra je, hani a la musoolu, wo teŋ hadiisa ti meŋ sahiha. Meŋ sabatita, kiilaa ka kuwo le a la musoolu ɲaa baa la. Face to face, wo le ye a la janaaba kuuɲaa ɲiŋ fanaŋ fo moolu ye. A fo moolu ye, haa. Ate mu moo le ti meŋ ye a naata moolu karaŋ. A la musoolu, a ka i tulundi le. A niŋ Aisha ka taa booroo la, i ka ɲoo saabaŋ. Sila doo niŋ Aisha ye booroo ke, Aisha ye a daŋ booroo la. Aisha ko n fanaŋ, kiilaa ko ŋa m batu fo bii ŋa a loŋ ko ate, i ye a loŋ musoo baloo buka steady. A ka kuliyaa. A ko ŋa a je ka a fanaŋ nunkuta le, n ka ŋa ɲoo saabaŋ. Biriŋ a ko fiyu n fanaŋ ŋa a daŋ. A ko Aisha, hadhihi bi tilk. I ye wo daŋ meŋ ke, n ka n joo wo la. Idan a be wo le ɲaama, a la mooɲoolu ka a je le fanaŋ. Musoo si a kee dinkiraa jee noo, a si a maa noo a buloo fanaŋ. A si a jee noo a ɲaa la, a si a maa noo a buloo la, ŋayiboo be wo le kono. A si tuluŋ noo a la fo jee niŋ feŋ finta, wo teŋ kasi ti. Kewo fanaŋ si wo kiliŋo ke noo a la futuu ɲoo la. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, a maŋ daa moo doo ye a buloo taa ye tuluŋ i ɲaatoo la, a maŋ daa i buloo taa ye tuluŋ moo doo ɲaatoo la, a maŋ daa i ye i buloo taa ye tuluŋ i faŋo ɲaatoo la, a maŋ daa i masiŋo taa ye tuluŋ i faŋ na. Allahu akbar. Woto ka ɲiŋ tabaa ɲiŋ laa, i ka niidiyaa ɲiniŋ jee, kuu le meŋ ye a loŋ ko a haraamuyaata. Anduŋ i ka a laa wo le kaŋ. Ɲiŋ baatoolu kono, bituŋ fo ka tambi i ɲaatoo le maalu. Aniŋ continue, continue. Aywa. Ɲiŋ baatoolu kono ko i ka a fo a ye ko. Toolu ɲiŋ fanaŋ loŋ na le. Toolu, haa. Inshallah, inshallah. Toolu mennu ye a loŋ ko, moolu ye a loŋ le, baawo jamaa si a fo noo, niŋ i ko doroŋ tabaa doroŋ, jamaa ye wo le too ɲiŋ ne loŋ. Bari a si ke noo too koteŋ be jee, comme i ye a fo ɲaameŋ, kewolu siinaa. I ye wolu fo jee le, aniŋ ŋa a loŋ too koteŋ be jee, meŋ loŋ tumandoo baata, i be wolu fo noo moolu ye ne. Naam. Naam. Mamadi, a baraka. N na kiilaa sallallahu alaihi wasallam, ɲiŋ ne fo le ko, al ithmu ma haka fi sadrika wa karihta an yattali'a alayhi an-nas. Niŋ i ye a moyi junuboo, wo le i faŋo maŋ comfortable feŋo meŋ fee, a be i sisoo leteriŋ. Allahu akbar. Aduŋ i maŋ lafi moolu ye a kalamuta fanaŋ. Wo le mu junuboo ti. Woto ɲiŋ tabaa, meŋ mu a too baa ti, wo le mu tabaa. Tabaa. Bari niŋ moolu taata i ye a too loŋ, i ye a loŋ meŋ ye a tinna i ka a ke, niŋ a meeta i ka too doolu laa a la. I ka toolu meŋ laa a la, wo naata siyaa koleŋ. A bota daameŋ to, ko saatewo ɲiŋ i ka a fo jee ko kanjeenu. Kanjeenu, kanjeenu. Wo ye a tinna kanjeenu mu a too kiliŋ ne ti. A too baa meŋ ti, wo le mu tabaa ti. Tabaa ti. Wo ye a tinna tabaa mu a too kiliŋ ne ti. Ok. N te a toolu baŋ noo la foloo, bari n si doolu. Ɲiŋ baatoolu kono, kewolu siinaa, komi ŋa a tambindi ɲaameŋ. Muŋ ne ye a tinna, ɲiŋ too kotoo le baa. Kotoo, kotoo. Kewolu siinaa, muŋ ne ye a tinna, kewolu ka meŋ ke noo musoolu ye, ate fanaŋ ka wo le ke noo musoolu ye. Ka a tara saayiŋ i maŋ sula kewo la silaŋ. A tara i maŋ sula kewo la. Wa niŋ meŋ ka a laa, a buka ke hati. A buka ke hati de. Niŋ n taata, niŋ a tara waatoo ye a dii fo n futata a la jawuyaa la. Inshallah, inshallah, inshallah. A duŋ waatoo bee te fo noo la bii. Bari bituŋ niŋ n taata fo n futata a la jawuyaa, doo mu ɲiŋ ti ko niŋ musoo meŋ ka a laa, a niŋ a kee buka haaju soto. A kee kunta a kee la. Niŋ a ye a laa, a be seeti la fo a ye jaa, a ye a koo dii a kee la. Niŋ a kee ko muŋ ne, a ko nte ŋa booroo, nte be n jaa la, nte ŋa booroo le laa. Allahu akbar. Niŋ a kee ko muŋ ne, a ko haa, m be n jaa la, ŋa booroo laa fanaŋ, a ko fo nte niŋ a beŋ. A ke siŋ moo moo lo si a tu jee. Idan kanjeenu mu a too le ti, tabaa mu a too ti, kewolu siinaa mu a too ti, siimankoolaa mu a too ti. Baawo siimankoolaa ka use baake. Moo bee ye a loŋ, futuwo ka ke noo tilibuloo, a ka ke noo suutoo. Suutoo, waaw. Bari meŋ siyaata suutoo a ka ke. Baawo tilibuloo busy le ka tara keeriŋ. Kewo ye taa dookuwo la, musoo ye taa dookuwo la. Haa. Walla ntolu be suutoo la, bari moolu busy. Jamaa jamaa futuwo le, suutoo le futuwo ka ke meŋ siyaata. Yoo, wo kamma la niŋ itolu fanaŋ ye tilibulaa baaroolu bee ke. Biriŋ jaŋ fo santo. A ye a la naa ka jiiboŋ ke a pareeta. A ye a la kuwolu bee ke a pareeta. Walla a jita naŋ marsewo to. A ye i kuu fo a pareeta, a la buŋ kono cuuraa ye. A ye a la siimankoolaa jooraŋo ɲiŋ taa, a ye a laa. Allahu akbar. Wo le i ka a fo a ye ko siimankoolaa. N ko kanjeenu, walla nto tabaa wo le mu foloo ti, kanjeenu, siimankoolaa, kewolu siinaa. I ka ɲiŋ fanaŋ fo a ye. I ka a fo a ye fanaŋ mati mati. Mati mati. I ka a ke mati mati. I ka wo fanaŋ fo a ye. Wala niŋ i ye a moyi, i buka tenkuŋ noo. Fo i maŋ. Mais wo too ɲiŋ siyaa kunto. I ka a ke baloo ɲiŋ jara jara la. I ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo ko, i ka niidiyaa le ɲiniŋ jee. Doo si a fo ko hani ko, Ustaz, i la wo kumoo ɲiŋ teŋ tooɲaa, kabiriŋ nte ŋa a laa, m maŋ feeling soto, bari a ye nte toora le. Naam, wo fanaŋ ka ke le. Ok. Jamaa jamaa, ɲiŋ kuu siifaa niŋ i be test la, fo i ye bataa doo soto jee. Niŋ moo be taayi saba la, a la taayi saba foloo. A maŋ ke addictoo ti foloo. Taayi si a siiraŋ. Ŋa n donkoo je, a ko biriŋ nte ŋa taayi maa luŋ foloo, a ko nte taata loŋ ko i ye a la siponcoo wulindi, i ye a wulindi ŋa a laa, i ye a laa. A ko n siinoo to fo a saamoo somanda, n ka a fo muŋ na maajoo maŋ sii baŋ. A ko kunuŋ wulaaroo maajoo ɲanta ke, nte ka a fo fo taayimoo maŋ sii baŋ. So a ye meŋ ke wo la, wo semboo warata. Semboo warata le. Idan ɲiŋ fanaŋ niŋ i ye a maa, sorry. Niŋ i ye a maa, a si doolu baloo duŋ ɲoo to, a si i siira. A si i siira. Wo le la niŋ n futata a la tooroolu to, n na baariŋ musoo doo nene ye a fo n ye. Naam. Bon, biriŋ ŋa diyaamoolu ke la, moo jamaa le ye n contact la, i la experience olu fo, experience olu fo. Haa, komi kuu minnu je a kono. Haa. Baariŋ musoo ɲiŋ ko n ye tooɲaa, a ko mu baloo mati mati le de. A ko n ye biriŋ nte ŋa ɲiŋ laa. A ko n ko ye Alla, nte ɲiŋ mu kaafiri booroo le. Haa. N ko a ye muŋ ne? A ko n ye, i ka a fo ɲaameŋ wo le mu de, a ko n ye ko ŋa wo mate bari fo n se a senendi, baawo i be senendiroo le. A ko n ye laa faŋo maŋ civilise. N ko a ye muŋ ne? A ko n ye ka i bulukandoo taa, i ye a dundi i la musuyaa kono, i ye a laa jee. A ko n ye biriŋ nte ka n je dulaa, duniyaa ka firifiri nte fee. Duniyaa ka firifiri nte fee. A ko n ye ko n kidita buŋ kono, wo ye a laa meŋ kamma, a ko n ye konodimoo le baa. Ok, ok. I meeta a batandi la, ɲiŋ laa, ɲiŋ laa, ɲiŋ, a maŋ baa noo, a maŋ kaya laa. Ko duŋ kiliŋ fanaŋ wo kidita ŋa la. A ko biriŋ nte ŋa ɲiŋ laa, duniyaa ka firifiri nte fee. A ko n ye n dunta buŋ kono, n keemaa te jee. A ko n ye konobayoo niŋ foonoo, m maŋ a loŋ jumaa le foloo, m maŋ jumaa. A ko n ye labaŋ m maŋ finti noo, banta ŋa n laa le buŋ kono, n ka n kuŋo bondi bundaa to, n ka tara foonoo kaŋ. A ko n ye silaŋ m be wo la, konobayoo fanaŋ be m maamandiŋ kaŋ. A ko n ye n diŋo la posta mbuuroo, ŋa wo fanaŋ sika, n siita, n sembeta buŋo la. M be foonoo la, konobayoo be. A ko n ye domandiŋ a be n faa la. A ko n ye n ko atolu la ɲiŋ taŋ misilime booro. A te a bula. A ko bari i ka a fo a ye ko a be watu la, niŋ i ye a je booroo kaŋ a be watu la. I ye wo siifaalu, wolu te a fo noo ko a ka niidiyaa ke. Hani. Aduŋ baa to feŋ fanaŋ buka moo bee watiyaa la. Hani, hani, buka. A si ke noo hani niŋ a tara ko niidiyaa sikata jee ko be jee. Bari komi a si wo siifaa ke noo doo. Ke noo moo doo la, haa, a si matamatindi noo le. Bari niŋ wo keta, a fulanjaŋ, a sabanjaŋ, saayiŋ a fanaŋ be ke la addicto ti. Addicto ti a kono. Wo a bi naa dalla kama. So meŋ ye a tinna i ka a fo a ye matimati, niŋ i ye wo ke a ka i baloo ɲiŋ fanaŋ jarajara. A si i baloo kuloo ɲiŋ dundi ɲoo to, wo kamma le i ka a fo a ye fanaŋ matimati. Haa. Tokotoŋolu be a la mennu ye a loŋ i siyaata. Doo fanaŋ si a fo noo, ɲoo munkoo be jaŋ, a be jaŋ ne fanaŋ. Haa, a be jaŋ ne de, wo fanaŋ maŋ a tooɲaa. Hani sukurindiŋ fanaŋ maŋ a tooɲaa. Niŋ musu kebaa je naata lasoo kono, a ka a fo ko, kaari wo naa, sukurindiŋ te i bulu jee. A loŋ ko a be ate le nooma. A be ate le ma. Aniŋ tokotoŋolu mennu ye a loŋ ko i siyaata baake. Allahu akbar, Allah. Yaa, daa mennu ka a maa, bituŋ fele ɲininkaaroo bi naa jee. Baawo m be waatoo ɲoo saabaŋ. Mennu ka a maa, a maŋ ke ka a fo ko musu kebaalu doroŋ ne mu, a maŋ ke fanaŋ ka a fo musu dindiŋolu doroŋ ne mu. Musoo siyo bee le ka a maa. I be addictoo tara la sunkutoolu kono, mennu maŋ futuu. Haa. Moo ye a fo n ye, meŋ ye a loŋ ko seeda koyolu mu a ti, nte faŋo la moo sutu, m baadiŋ sutu le mu a ti. A ko n ye ŋa musoolu le tara i be a kacaa la marsewo to. I ka a fo ɲiŋ tabaa beteyaata, saayiŋ ɲiŋ mu bondi maloo kono le. Allahu akbar. I ye a loŋ saayiŋ dindiŋolu i ka i maakoyi. A ko i ka a maakoyi ɲaadii? A ko i ka i maakoyi ko niŋ i be ɲiŋ karaŋ fo i ye i maakoyi. I ye a loŋ ɲiŋ tabaa silaŋ mu bondi maloo kono le. Haa. Bari moo be a loŋ ko niŋ diŋo sunkutoo menta, a karoo faata, a suutata kewo la. Niŋ i ko ite futuuta, ite ka a be karaŋ na, karaŋ, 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 karaŋ. Allahu akbar. I ka ite me tubaaboolu mennu fee, mennu be western countries olu to ɲininkaa baŋ. Tubaaboo ka jeenoo dati waati jumaa? Kabiriŋ sanji 12, sanji 14, a leta sanji 14. 14 years niŋ a ye wo sii, niŋ a diyaata a niŋ a la boyfriend o stay ɲoo kaŋ. They live the same compound wala the same house. Niŋ a diyaata a niŋ a la girlfriend o stay ɲoo kaŋ. No problem. Kambaanoo si sunkutoo samba naa a faa la ko, wala jamaa jamaa sunkutoolu be kambaanoo faŋo samba naa a faa yaa. Wala ka taa beŋ dulaa to, no problem, wo teŋ wolu ye a kasiti. Kaatu diinoo ɲiŋ maŋ a haraamuyaa. Meŋ mu tanoo ti domandiŋ, kana soŋ i ye konomaa, i la karaŋo be late la, kana soŋ i ye pregnant number. Ali kana soŋ wo ye ke. Kaatu i be i la karaŋo late la. Bari no problem pour i naa ka i la kuwolu ke. Nice time o soto, wo te problem. Allahu akbar. Ntolu la diinoo wo le haraamuyaa, wo le a ko ŋa futuu juuna. A ko ŋa futuu juuna, a buka moo tardendi. Yoo, musu kebaa ɲiŋ ko i ka sunkutoolu maakoyi le saayiŋ. Biriŋ a ye wo fo n ye, a naata a fo n ye kaari ko, wo fanaŋ mu sutiyaŋ na moo baa le ti. N si a fo doroŋ a ye seneyaa, nte faŋo baariŋ musoo le ti, a be university. A ko a ye Fatou ka ɲiŋ ko, a ko university ɲiŋ jurumoo le be wo to faŋo to. GT, i ka GT U le ma. UTG. UTG. GT, yoo, UTG. UTG la, University of the Gambia. UTG, University of Gambia. Masha Allah. A ko a ye kuwo be jurumoo, a ko a ye n faŋo le ye a je i bulu jee. A maŋ ke ko moo la, a ko a ye n faŋo le ye a je i bulu jee. Fo i ye a loŋ. Sunkutoo meeta sanji 12, 14, 18, 20, 25. A ko a te futuu la. Fasula. I faŋo ka meŋ fo, Ala le ye a jaatoo kono de daa. Yeloo be jee, jiyo be jee. A ka domoroo ke, a konoo ka faa. A ka taa kenoo to, a ka taa jaramutoo la. Fo a niŋ kewo ye laa. Niŋ a niŋ wo maŋ laa, a be ɲiŋ doo ke la. Allahu akbar. Yoo, Seex Kabiru Adam Dampha, a baraka baake i la wo jaabiroo ɲiŋ, wo koyita baake, baake, baake. N baadiŋolu, ntelu meŋ ka Give Thanks TV juubee teŋ, ali si subscribe, ali si comment, ali si a like fanaŋ ka share. Ɲiŋ kamma la ko, programme ɲiŋ ka a ke teŋ jumaa wo jumaa, feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, a ka misilimoolu nafaa baake. Sako bii, n be topikoo meŋ kono, n be topikoo meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, baake, baake. Kuwo meŋ ye a loŋ ko a ye n na society ɲiŋ, a ye a tiɲaa baake, baake. Komi ali tuloo ye a moyi ɲaamiŋ, Seex Kabiru ye meŋ fo, saayiŋ a maŋ ke ko musu futuuriŋ dammaŋ ne ka a maa. Minnu ye a loŋ ko i futuuta, minnu ye a loŋ ko i maŋ futuu, i bee le ka a maa. Baawo saayiŋ, wuluulaa doolu bi jee, ɲiŋ loŋ, i ye ɲiŋ je ko, n diŋo si karaŋ noo le, a ye jii, a si a tara ko a niŋ kee maŋ kafu. Bari niŋ a ka ɲiŋ tabaa ɲiŋ taa, a ye a laa, wo be a maakoyi la le. Saayiŋ a ka munta ko hani saayiŋ, i be jeenoo safaaroo boo le taa la kaŋ ka a yiriwandi bankoo ɲiŋ kaŋ. Seex Kabiru, saayiŋ n lafita ka i ɲininkaa meŋ na, saayiŋ i ye diyaamu taa, muŋ na i ka a use, aniŋ fanaŋ i ye toolu fo, a bota daamiŋ to fo, i ye wo fanaŋ fo. Saayiŋ n lafita ɲininkaa la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, n be ɲiŋ jamaanoo meŋ to saayiŋ teŋ teŋ, tabaa ɲiŋ, a ye n na society ke ɲaadii le, a ye mantooroo ke moolu la ɲaadii le, tuma la meŋ na ate niŋ mennu diyaamuta, i ye kumakaŋo meŋ fo i ye jee? Mantooroo meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ tabaa la kuwo la. A baraka, Seex Mamadi. Tabaa ɲiŋ, a la tooroo warata baake le. Ŋa a loŋ ko ɲiŋ programme te a baŋ noo la. Bari ka domandiŋ saata jee. A la tooroo foloo foloo, wo lem Gambia, 95% ka wo le fo. Bari nte be laariŋ ko a siyaata wo ti le. Wo bee mu misilimoo le ti. Misilimoo duŋ, i la diinoo ye kuu meŋ haraamuyandi i kaŋ ka wo ke, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a jawuyaata. Ŋa a fo ko jeenoo niŋ moo ye a ke a maŋ futuu, i ka a busa le busaŋ daa 100 la. I ye a soroŋ sanji kiliŋ. Niŋ moolu meŋ futuu, i ka wo bondi ne ka a faa, a ye bo society kono. Wo mu kuu ti meŋ jawuyaata. Saayiŋ meŋ be jeenoo nooma number 2, wo lem ɲiŋ kuwolu ti, ka tulu i faŋ na. Ka tulu i faŋ na. Aduŋ ɲiŋ kuwo be ko kontoo be le kono. Niŋ a tara duŋ ko seyitaanoo tooɲaa tooɲaa, kontoo laata ko wo le ka kafu i ye. Niŋ wo le ka kafu i ye, jeenoo le 100%. Komi niŋ kewo ka tuluŋ jeenoo la ɲaama. Idan niŋ wo lem, ite la joo meŋ ti, i ɲanta busa la le. Niŋ i maŋ futuu, niŋ i futuuta, ite ɲanta faa la. Saayiŋ niŋ ite ka wo laa luŋ wo luŋ, niŋ i ye kiliŋ ke i ɲanta faa la, niŋ i ye fula i ɲanta faa la, fo a jelu le ka laa ite ɲoo kaŋ? Double penalty, ŋa a moyi ko a fo niŋ i be moo sentence wala. Ɲoo, multiple penalties, wo le ka laa ite maarii ɲoo kaŋ. Idan n na diinoo ye a haraamuyandi, woto a kana n na diinoo tiɲaa. A kana n na mooyaa tiɲaa. I ye moo fo n ɲe meŋ ye a loŋ keebaa le mu a ti. Miskinoo, miskin ne be a bulu. Musoo ɲiŋ maŋ ke dindiŋ ti. Musoo diŋo mu addictoo le ti. A diŋ musoo. Yaara faŋ baa ɲiŋ fanaŋ mu addictoo le ti. Ɲiŋ keebaariŋ kiliŋo be a la koridaa kono, a niŋ a la ɲiŋ musoo. Musoo ye kuntaa le. Meeroolu ko n ɲe ko keebaa ka tu woosii la le doroŋ, tumoo tumoo a woosii la doroŋ. Allahu akbar. Hadamadiŋo, Ala ye feŋ ne ke jaatoo kono. Wallahi. Niŋ sumayaa jalamutoo ye moo muta, a ɲanta finti la, a maŋ finti, a ka tooroo meŋ soto. Futuwo fanaŋ sako muumee la a be futuwo kono. Futuwo ɲoo be a bulu, a maŋ a soto noo. Wo fanaŋ ka toora wo le ɲaama. A maŋ futuwo soto. A si a kuurandi noo, a si a ɲaa faamandi noo. Ko ɲiŋ musu keebaa ɲiŋ ka wo le laa. Tumoo tumoo a be a laa la doroŋ. Niŋ moo ka a laa, a ka i kuntaa ke la. Futuwo, niŋ luŋ meŋ futuwo siita. Musoo, i ko kewo, i la musoo lem, i naata a taa. Kuu foloo meŋ ye a loŋ ko musoo be a loŋ na le ko a kee mu i ti, wo le i be a futundi la laaraŋo. Buŋ jaŋo i ye a dundi le kono, a dundi jee. Suboo tabi i ye a londi jee. Fo wuloo samba i ye a samba. Wolu bee be jee ɲaa wo ɲaa, niŋ i maŋ a futuu laaraŋo, futuwo ɲiŋ be baŋ na. Niŋ i ka a futuu laaraŋo, hani niŋ maanoo ka baŋ waati doolu, futuwo ɲiŋ be taa noo la. A ka wo manage noo le. Bari meŋ mu kuwo ɲiŋ suŋo ti, wo lem futuwo. Naam. Saayiŋ niŋ a ye a tara musoo ka bala kee ti, a buka soŋ a niŋ a kee ye futuu. Wo futuwo ɲiŋ be taa noo la. Kabakuyaa la, kabakuyaa la, kabakuyaa la. I tana ye futuwo la problème, a si a tinna futuwo ye baŋ. A si a tinna hani niŋ futuwo maŋ baŋ fanaŋ, kewo ye tara koleyaa baa kono, a be jihaadoo kono. A si a tinna, n na baadiŋolu mennu be taama dulaa, ali si hakketo. N maŋ tara la musoolu tuumi kaŋ. Bari Ala ka meŋ fo, وشهد شاهد من أهلها. I faŋolu dunkewolu le ye evidence olu samba naŋ. Biriŋ n be programme ke Hilltop Radio to, baadiŋ musoolu jamaa le ye call ke jee. I ko n ɲe taamalaa musoo la siyaata i kono baake. Baawo kewo taamata taata Europe, sanji 1, sanji 2, sanji 3. Ŋa doolu la 8 years, 9 years. I maŋ naa. I ye musoo tu jaŋ, musoo a siyo maŋ tambi sanji 23. Musoo ka bo 18 years ka taa maybe 40, bari ka bo 18, walla ka bo 20, 18 safo 18, ka taa janniŋ a futata 30 ɲoŋ, wo tembo a be a la waatoo meŋ a suutata kewo la, wo le ka siyaa waatoolu bee. Baawo biriŋ a be dooyaariŋ, a maŋ kee kuu loŋ. Niŋ a be keebaa kaŋ fanaŋ, feeling niidiyaa ɲiŋ ka tara a la. Bari biriŋ a be waatoo to, waatoo la a suutata kewo la ka siyaa waatoolu bee. Silaŋ wo kee le be Europe. 6 months kewo buka naa. Wo le duŋ dooyaata a bee ti meŋ siyaata. Fo saayiŋ kiliŋ kiliŋ meŋ ka tara business wo doolu si naa 2 weeks, 1 month i si naa. Bari nuŋ to ka a fo ko every 6 months a ka naa le. Tooɲaa la musoo si sabari noo fo 6 months. Bari musoo bee te wo sabari noo la. Umar ibn al-Khattab la jamaanoo, a ye a dimmusoo ko meŋ mu Safiya. Kaatu Umar tambita jonkoŋo le kooma suutoo, a ye musu domo a be donkili laa la. A be a kee woosii la. N kee te jaŋ, a be kumoolu fo la. Biriŋ fanoo keta a taata Safiya, a ko a ye ite fee, musoo si sii noo ka waati jelu le ke, a niŋ a kee maŋ suula ɲoo la. Haa, a ko a ye sabari ɲaa wo ɲaa kari 6, m maŋ a je ko a be tambi noo la. Umar ko soojaroolu ye meŋ ka taa kele dulaa la, a ko i ko 6 months contrat bi taa wo la, moo te tambi la, i ye muru niŋ i la musoo. Allahu akbar. Idan saayiŋ niŋ kewo ka taa sanji 6 duŋ, a maŋ naa. I ye a loŋ a koleyaata. Ko i ye a loŋ musoo, i si a fo karoo doolu, niŋ i maŋ a loŋ, i si a fo ite ye blame. Baa ate be a je ko n kee te jaŋ. Hani jeenoo maŋ daa. So niŋ feŋ soto meŋ be n na fiilindi la, ŋa wo taa. Ŋa wo taa doroŋ. Bari biriŋ i ye a loŋ. Ala ko, فمن جاءه موعظة فانتهى، ومن جاءه موعظة فانتهى فله ما سلف. Janniŋ i ka a loŋ, no problem. Bari biriŋ i ye a loŋ bii, i ɲanta a tu la jee. Aniŋ jeenoo bee mu kiliŋo le. Idan wo taamalaa musoolu, i ko i ka a use baake le. I ka a use baake le faŋolu la, musoolu le ye wo kibaaroo ɲoo dii. Kaatu i ko taamalaa la musoolu ka a use baake. Kaatu moo la a fo n ɲe a ko a niŋ moo jamaa be ɲoo kaŋ suwo kono. Bari a maŋ ke nukuŋ kuu ti, radio de ka call ke wo le to. ka a fo n ye taamalaa la musoolu ka a taamandi baake. Woto n baariŋ musoolu, moolu alihaalolu maŋ kiliŋ. Nte niŋ ite bota baa kiliŋ faa kiliŋ, misaali fee. Ite si sii noo sanji 3 i niŋ kewo maŋ ɲoo je. Wo dooyaata moolu kono meŋ be wo noo la. Nte de kari saba sii noo la. Woto nte ɲanta keseŋ na, n be futuu la kee jumaa le ti. N kana futuu ko every month 50 euro ka naa, wala 50 dollars le ka naa. No problem. Niŋ ŋa wo soto doroŋ, n kee naata a maŋ naa hani sanji 3 le mu. Wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ i maarii maŋ ɲaŋ na soleŋ duŋ jee. N maŋ a fo n kana futuu moolu ye mennu ye a loŋ i maŋ tara jaŋ. Fo i fanaŋ ye futuu moolu le mu ti, n baadiŋolu le mu ti. N bee ŋa baadiŋolu soto mennu ye a loŋ i taata wula, i fanaŋ maŋ tara siiriŋ niyo diyaa kaŋ jee. I be ɲinindiroo la. I be maakoyi kaŋ. Bari niŋ meŋ ye a noo, i kana faama i la bankoo la, i kana faama i la musoo la. Biriŋ i ka bo jee, niŋ moo maŋ contrat sign, ka a fo a ye n ka taa kodi suŋo le kati naŋ na ye naa. I taata ɲinindiroo la. Niŋ i ye paasoo soto, kari kiliŋ fula saba bota, i ye paasoo soto, tiketoo kuntu i ye naa. I ye 10,000 meŋ soto, i ye naa ke n daa wo la ti, niŋ a banta i ye muru. Niŋ a banta i ye muru. Kana a fo niŋ n maŋ buɲaŋo loŋ n ti naa. I ye ɲiŋ dindiŋo meŋ tu siiriŋ jaŋ, a te i batu noo la de. Niŋ a maŋ silaŋ Ala la, a niŋ kewolu be tara la tuluŋo la, a be i la 50 euro domo la, i la 50 dollars domo la, a be tara la tuluŋo la. Niŋ i naata, niŋ ite fanaŋ ye continue. Wo si kuuraŋo sii i la, a si kuu jamaa sii i la. Niŋ de a maŋ wo ke, a be taa ɲiŋ tabaa le la. Tabaa ɲiŋ ka toora jamaa le ke musoo ɲiŋ. A ka a toora. Ɲiŋ be a la tooroo kono ko musoo, a si kuuraŋo dii noo, miŋ mu seketi kuuraŋo ti. Haa. Wo kuuraŋo ɲiŋ niŋ a ye musoo muta, a si a la wuluwo koleyandi noo. A si taa fo a ye futa ɲiŋ marhala to ko musoo ɲiŋ jiyo ka finti a la meŋ ka sunkaŋ baake. Subhanallah. Haa, tabaa ɲiŋ meŋ addicted je, i ko ɲiŋ bee ka suleŋ. Haa, ka suleŋ jiyo la meŋ a ka sunkaŋ koleŋ. Allahu akbar. Wo sunkaŋo ɲiŋ meŋ ka a tinna i ka meŋ laa, either a la cebekaloo le ka wo saabu i la, walla seyitaanoo meŋ ka naa kafu i la. Wo le semboota hadamadiŋolu ti. A te i tu la jee, a be i toora la. Woto mennu ye a loŋ i ka ɲiŋ tabaa ɲiŋ laa, wolu bee feŋ baa ɲiŋ seketi kuuraŋ. Walla niŋ a maŋ ke seketi wo maarufoo ti, bari a si kuuraŋo ke i la meŋ ye a loŋ jiyolu be tara suleŋ ne i la doroŋ continuous. A daa jiyo ɲiŋ ka sunkaŋ baake. Wo fanaŋ ŋa daliili koyolu soto wo la, mennu ye wo yitandi. Ɲiŋ be a la tooroo kono, a si musoo bali noo wuluwo la. A si bali noo wuluwo la. Allahu akbar. I ye moolu fo n ɲe mennu ye a loŋ ko wolu addicted janniŋ i be futuu la. Ok. Wolu be Ala le bulu. I naata futuu, wolu doolu hani saayiŋ i maŋ diŋ soto. I maŋ diŋ soto noo. I maŋ diŋ soto foloo. Baawo ɲiŋ ka wuluuɲaŋo tiɲaa le. Ɲiŋ maŋ ke ntolu doroŋ na kisiroo ti. Ntolu la diyaamoolu jee koolaa. Naam. N naata research koteŋ hani YouTube, n taata ŋa video tara jee. Meŋ ye a loŋ doolu be jee mu doctorolu le ti. I fanaŋ be campaign ke la. Campaign ke la, haa. I ko a ka tooroo meŋ ke musoo la. Woto ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ye n na diinoo tiɲaa. A ye n na futuwolu lanjuru. A ye n na wuluuɲaŋolu tiɲaa. A ye musoo doolu sunkaŋ ne. A ye musoo doolu sunkaŋ ne. Baawo jiyolu ka bo i la meŋ ye a loŋ ko jii jawu baa le mu a ti. Woto Sey Mamadi, tabaa ɲiŋ na tooroolu, a siyaata baake. A siyaata baake le. N be programme la radio to, musoo ye call ke naŋ. A ko n be doctorolu blame la. Ka a fo ko musoolu ka faa tiŋo. Musoolu ka faa tiŋo to, haa. Musoolu ka faa tiŋo to. A ko feŋ maŋ a saabu fo ɲiŋ tabaa. A fanaŋ daa be jee le de. A ko tabaa ɲiŋ, tabaa ɲiŋ ne. Tabaa ɲiŋ ne. A si a tinna musoo ɲiŋ, a ye faa tiŋo to. Foloo biriŋ i ye a fo nte jaakalita. N ko fo moo si addict, i ye addict, i ye addict. Fo i taa tiŋo fanaŋ ye tara, wo ɲaa i ka ɲiŋ laa, hani wo ye tara i te feeling soto. A ko musu konomaalu ti fanaŋ ka a maa. Musu konomaalu fanaŋ. I ka a maa le kendeke. Bari duŋ naata a fo n ɲe, doolu ka a maa meŋ kamma, niŋ tiŋo bee le. I ko a ka tiŋo sooneyandi. Komi i ka a ko le kamma. I ka wo fanaŋ fo n ɲe. Hani doolu be jee wolu addict le. I buka a bula noo continuous. Hani wolu taata fo i wulu waatoo siita, wolu ka a laa. Wolu ka a laa doroŋ. Bari doolu fanaŋ be jee i ko wolu ne ko ɲiŋ niŋ i ye a laa a ka wuluwo sooneyandi. Wolu fanaŋ evidence olu meŋ sotota a siyaata, ko a ka i diŋolu fee kono. A ka i diŋolu fee kono. Baawo niŋ tooɲaa tooɲaa, seyitaanoo ka kafu i fee. Tiŋo bee ite diŋo ɲanta wuluu la, seyitaanoo naa kafu i fee. Haa. Haa, wo ka keta. Ite wuluu la noo. Diŋo be faa la, ite fanaŋ si faa noo. Tintoo be dimoo kono, ke kanaŋ meŋ di wari wula le ko fo i naa kafu ɲoo. A be faa la. Ite simaa, ite simaa, ite simaa la. Moolu sotota mennu ye a ye moo fo, ɲiŋ musoo fo meŋ ye a loŋ ko ate biriŋ a be a diŋo ɲiŋ, a faŋo ko a be taa lopitaanoo to. Biriŋ a ka taa lopitaanoo to, a kono be a batandi kaŋ. A diŋo be maa kaŋ a kono. Wo ka a yitandi ko diŋo ɲiŋ maŋ faa. A maŋ faa. Biriŋ a futa lopitaanoo to, i ye a wisiti miniti dantaŋ ɲaato, i naata a fo ko i diŋo ɲiŋ a banta le. Wo maŋ koleyaa. Bari biriŋ diŋo ɲiŋ banta, i naata feŋ dii a la puru a ye diŋo ɲiŋ wuluu. Biriŋ diŋo ɲiŋ wuluuta, i ka a miira ko niŋ moo banta, a siyaata luu kunta moo kono kono. I ko a baloo ɲiŋ tolita le. A tolita? A baloo ɲiŋ hilihilita, a bee tolita. I ko a ko ite muŋ ne, i ka muŋ ne maa? A naata a fo ko a ka ɲiŋ tabaa le maa. Subhanallah. Moo tooroo jawoo, tooroo semboo warata. Soto tabaa ɲiŋ yaara faŋ moo faa fanaŋ be jee. Musoo ɲiŋ a ye moo le faa wo ɲaama. Niŋ moo taata a kono ye kari naani sii. Wo koolaa, Niyo feeta a kono le fo ka baŋ. Niŋ i ye wo faa, i si a loŋ ko i ye moo le faa. I ye moo le faa. Woto niŋ ite keta sababoo ti, diŋo faata, miŋ futata kari 9, i si a loŋ kee kanaŋ meŋ diŋo ti silaŋ. Ite ye moo le faa. Aduŋ ka moo faa, wo fanaŋ mu junuboo le ti meŋ ye a loŋ ko a warata baake. Woto tabaa ɲiŋ a la tooroolu siyaa baata. Est-ce que a la tooroo doo fanaŋ be, comme ŋa a je ko i tambita jee la, fo duŋ, est-ce que a maŋ futuwo fanaŋ baŋ baŋ? Walla a la kisikisiroo te futa noo, a la kisikisiroo maŋ futa, ka a je ko tabaa a si futuwo fanaŋ baŋ noo le, niŋ i ye a jiibee. Baawo, niŋ i ye a maa, baawo saayiŋ i ka suula kewo la. Naam, a si futuwo le baŋ noo, n benta kendiŋo fee baŋ kutuboo la. Haa. Jaamaŋo doo to. A mara Farato jaamaŋo to le. A mu naayiboo le ti, a ka salindiroo ke, n benta, a fanaŋ be ɲiŋ diyaamoo la. A ko musoo banta, ate ko biriŋ kamma faŋo le mu. Haa. A ko biriŋ musoo ɲiŋ banta, moolu naata pour ka a kuu. Haa. Bari musoo ɲiŋ ye a tara a buloo be sapiriŋ a ɲaatoo le to. A fuurimaa buloo be a ɲaatoo to. La ilaha illallah. A ko, i ye a kata pour ka a buloo bondi jee, i maŋ a bondi noo. Ka a kata ɲaa, i maŋ a buloo bondi noo, a la fooroo. A ko fo wo koolaa naata a fo, i ye a mara ɲiŋ, n te feere ke la baŋ, ŋa a kiimaa ɲininkaa muŋ ne. Haa. A ko, wo temboo luntaŋo naata jee, ate ko sirifoo le mu. Kewo ɲiŋ na fooroo. Sirifoo ɲiŋ naata kee kumandi, a ko a ye ko ite muŋ ne keta i la musoo ɲiŋ? Biriŋ moolu be ɲiŋ kata la pour ka a kuu, ko buloo ɲiŋ be a ɲaato, a maŋ bo noo. A maŋ bo noo. Kewo ko ɲiŋ, niŋ suwo kuuta, ɲiŋ ka tabaa le laa. Niŋ a ye a laa, a ye kurutoo duŋ, a ye doo jonkaŋ, a ye i laa, a ye a koo dii nte la. A ko a siyaata kari jamaa ti. Aniŋ nte maŋ haajoo soto. N maŋ ɲiŋ loŋ musu ti laaraŋ. Subhanallah. Kila sallam ye a fo le ko musoo wo musoo, i kee ye i kumandi laaraŋo to futuwo la, i balanta a bulu, i kee ye i laa, a be jusu bori i kamma, la'anathu kullu shay. Feŋo bee le ka i daŋ, hatta al-hitan fil bihar. Hani ɲewolu mennu be jiyo kono. Ɲewo kontomoo maŋ a loŋ. Ɲoŋ daafeŋ siyaa. Hani ɲewolu ka i daŋ le. Niŋ ite ka baluu wo le ɲaama, ite luŋ wo luŋ ite be wo le ɲaama. Musoo ɲiŋ kewo ko a faata wo le ɲaama. Wo le mu kulloo ti jee. I ko i naata kata ka kuwolu kata ka duwaalu ke fo kewo la fooroo. Haa, a ye a fata. Fo a buloo ɲiŋ naata naa yoo. Haa. Yoo, a keta ɲaa wo ɲaa randi. Haa. Wo jiibee, wo niŋ muŋ jusu wo le taa. Niŋ i kee ye i ɲiniŋ laaraŋo to, i balanta suuta kiliŋ, malaayikoolu, feŋo bee si i daŋ. Malaayiko duwaa buka bo i ye. Ɲewolu junubee te wolu la, ɲiŋ daafeŋ kotoolu maŋ junubee soto. Ntolu hadamadiŋolu niŋ jinnoolu. Jinnoolu le. Jinnoolu be ntolu le. Wolu bee ka ite daŋ. Suuta kiliŋ, suuta fula, ite kari 9 ite be tara la wo le ɲaama. Idan siga de ka futuwolu fanaŋ baŋ. Wolu fanaŋ siyaata. Baawo kewo, ite be a wuli kiliŋ, hani ali saba lemu. Haa. A ka suula i bulu futuwo la laaraŋo to, i ka balaŋ a bulu. Wo futuwo ɲiŋ ka taa. Talaa doroŋ a ka a ɲaatiliŋ wo la. Allahu akbar. Woto siga de ko futuwolu banta. Haa. Meŋ ye a loŋ ko a sunta ɲiŋ na. Kata ka balaŋo sabu musoo bulu. Ka balaŋo sabu musoo la karoo la a kee bulu. Musoo niŋ a balanta a kee bulu, kewo si meŋ noo, wo le mu ka a fo ite ye bo jee ŋa doo samba naŋ. Sako niŋ a tara i kiliŋ ne be a bulu. Hani ali fula ali saba le be a bulu, niŋ doolu sonta ite ka balaŋ, futuwo ɲiŋ te la baŋ noo la. Sako niŋ a tara ko ite kiliŋ ne be ate bulu. Kewo be jikiriŋ ko bii wo kay, a be seewooriŋ ne, ŋa domoroŋ kono faa bii n niŋ n na musoo m be kacaa la, m be feŋ ke la. Suwo ye kuu, kewo ye ite maa, i ka nte bula nte ŋa booroo le laa. A ye kata ite maŋ soŋ. Futuwo be baŋ na. A si baŋ, futuwo si baŋ kay, futuwo si baŋ kay. Moolu ka adi ka a la, ka adi ka a la. Fo hani public place wolu te ka a laa. Haa? I buka malu noo faŋ. N na baadiŋmaa ye a fo n ye meŋ ye a loŋ, ate le faŋ nte saabu ɲiŋ research ɲiŋ. A ye feŋ jamaa kisi jee. Haa. A ko n ye feriyoo kono ɲiŋ ye a je wo le to. A ko n niŋ moo be jee, meŋ ye a loŋ ate maŋ kuwolu laa ko, bari nte ŋa a loŋ ko musoolu ka i laa baake. N be a kuwolu study kaŋ. A ko n be feriyoo kono. Ŋa musoo tara jee, n naata n siita n niŋ a ye ɲoo konto. Ate buuta santoo le to a naata jaŋ. Musoo fanaŋ mu i la iyankoolu, bari a be waafiroo la feriyoo to. Feriyoo kono, haa. A ko n naata ŋa a kontoŋ, a ye n joo, n siita a daa la, a ye mbuuroo taa, a ye a domo. Biriŋ a kunta n siita kalima kiliŋ fula saba a maŋ tambi, a ko n ye ŋa a je a siita, wo tembo suwo kuuta, feriyoo suwo kuu kaŋ. A ko n ye ŋa a je a siŋo sika a bula a la tiya booloo paanoo kono. A ka tiyo meŋ wara. A ko n ye n be a korosii la ɲiŋ doo hakiloo maŋ tara foɲomoo fee foloo. A ko n ye nte ŋa a loŋ a be kuu le to. A ko n ye ŋa a je a buloo bula a la tiyo kono, a ye kabandiŋo bondi, a ye a daa yele, a ye feŋo defeat. A ko n ye n be a korosii la. A ko n ɲaa be a la a faŋ tiritindi, a ye fenkoo ke taa a buloo dundi a la faanoo koto. A ko n ye n be a korosii la. A ko n ye biriŋ a ye wo ke a meeta domandiŋ ŋa a je a la feŋolu senendi a siita, a buloo ke teŋ. Saayiŋ a be batundiroo la. A la feŋolu ɲanta naa. A ko n ye a mendinta, a mendinta ŋa a je. A ye sembe feriyoo la newo la, a ye wo muta teŋ. Tuma duŋ ka la. Haa, a kuwolu be duŋ ka la. A ye wo muta, a ye wo muta, a ko n ye ko a ye sabanaŋ, meŋ be siiriŋ a daa la, a ye i laamuruŋ ko, wo ɲoto, o ko subhanallah, muŋ ne keta? Haa. A ko bari wo maŋ a loŋ, ate ye a loŋ meŋ be keriŋ, bari wo maŋ a loŋ. A ko a ye ka muŋ ne ke teŋ? A ko n ye a maŋ naa kuŋo to, a ye dulaa ɲini feriyoo kono, a ye i laa jee. A ye i laa jee. A ko biriŋ n taata n seeta n be siloo, n ko a ye ko i ye a loŋ meŋ be keriŋ, a ko a ye ɲiŋ, i maŋ a loŋ meŋ keta, a ko a ye hani. A ko a ye tabaa le maa. A ko n ye n naata kuwo ɲiŋ fo a ye. Muŋ ne ɲewunta wo ti? Ɲewunta jaw, ɲewunta jaw. Muŋ ne ɲewunta wo ti? Booroo jumaa be ke la wo ti? Wo booroo de be kawo ke la. Baawo doo si a daa je a fo booroo ntolu ka a la, hani saayiŋ ŋa a loŋ doolu be a la, i be a fo la ko booroo ntolu ka a la, wala ko booroo le. Doolu bi jee si a fo booroo le maa. Bari booroo fo feriyoo kono. Booroo sii mankoo la. Niŋ m maa maa, m buka sii noo. Wo fanaŋ fo maa too doo le. Niŋ m maa maa, m buka sii noo. M buka sii noo. Nte faŋo la baa faŋo la. Biriŋ ŋa programme ke radio to, moo be jee miŋ ye a loŋ nte faŋo suutee n boo le ma. A ko n ɲe a ɲanta ɲiŋ diyaamoo la faa la baake. A ko n ɲe ko fo i ye a je le, n ko a ye nte be suulaŋ pour ka a je n ɲaa la, bari hani saayiŋ m maŋ a je foloo de. Ok. Baawo i ko n ɲe a seeroo fatiyaata. A ko n ɲe, bato. A ko n bi taa kari. N ko a ye jumaa le? A ko n ɲe a be kuuma jaŋ. N ka a fo la diŋo ka a maa, baa fanaŋ ka a maa. Haa, daraja soto. Haa. A taata diŋo ɲini yaa, wo mu addict baa le ti. A ko a taata diŋo yaa, a ko a ye ko, Dukare, ite maakoyi la tabaa. A ko a ye nte benkiriŋo naata yaa, kunuŋ a maŋ sii noo noo. A ko a maŋ soto. A ko a ye nte fanaŋ be daamiŋ fula doroŋ tuta n bulu jaŋ. A ko a ye n baamaa taata Awda naŋ, bari a maŋ naa foloo. A ko a ye nte tawo dii la de, bari n be soŋ na domandiŋ ye wo samba n ye. A ye domandiŋ ke a ye keeraŋ ko, a ko a ye wo samba n ye. Ok. A ko a ye bari n maakoyi kiliŋ to, a ko a ye hani, niŋ nte ŋa, n te sii noo noo la. La ilaha illallah. Nte maŋ lambo ka sii noo. Ko dindiŋ, dindiŋ to. Haa. A maŋ ke wo dindiŋ, keebaa la fanaŋ be futuu wo la. Fanaŋ be futuu wo la. Baa be futuu la, musu keebaa le ti saayiŋ, ate fanaŋ be futuu kaŋ. Allahu akbar. I maŋ tara suu kiliŋ. I maŋ tara suu kiliŋ. Bari i maŋ jamfa ɲoo la. I maŋ jamfa ɲoo la. Bari biriŋ meeroo taata, a ko a ye ko ɲiŋ buka, a maŋ sii noo noo, a ko naa ma ɲiŋ ma. A ko a ye ɲiŋ bo, a ko a ye nte fanaŋ ɲiŋ ke fuloolu tuta n bulu. Niŋ ŋa a dii la n te sii noo, bari n be a soŋ na domandiŋ. Allahu akbar, Allah. Niŋ m maa la m buka sii noo, wo i bee le ka meŋ tawo, niŋ i maa la i buka sii noo. Miŋ na dikka. Allahu akbar. Woto tabaa ɲiŋ, ka kuyaata baake. Wo kaba keta baake. N baadiŋolu, komi atelu meŋ ka James Town TV jiibee, m be ali kontoŋ na baake hani saayiŋ, ka a yitandi ali la ko ali si subscribe, aniŋ fanaŋ ali si a share baake. Ka a yitandi ko teŋ waatoo meŋ tuta jee, a maŋ tambi miniti 19 la, m na programme ɲiŋ soroŋ na. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, n ɲanta ka a commencer nuŋ talaŋ 3 le, bari kuu doolu le keta jee, wo le ye a saabu ŋa time ɲiŋ jindi. Walakin, m be moolu hakkee daŋ na miŋ ye a loŋ ko i ka waati ka, i be siiriŋ pour ka ɲiŋ time ɲiŋ batu meŋ mu talaŋ 3 ti ka a jiibee, aduŋ m be hakkee daŋ na baake, baake, baake. Ka a je ko kuu doolu le dunta kuwolu kono, wo le ye a tinna ŋa kuwo ɲiŋ taa ka a jindi, inshallah. Bii duŋ m be topikoo meŋ to, topikoo meŋ ye a loŋ ko a kummayaata baake baake, wo le be dendiŋ tabaa la kuwo la, tabaa a ye tooroo meŋ ke society kono, meŋ be dendiŋ fondinkewo la karoo la baŋ, biriŋ musoolu kundaa fo kee kundaa, bari jamaa jamaa a siyaata musu kundaa le ka tambi kee kundaa ti. Bari saayiŋ i ka munta ko Sheikh Kabiru ye a dante ɲaameŋ, musoolu bee ka a laa, a futuuta wo, a maŋ futuu wo, i bee ka a laa le. Anduŋ a ye a fo a la kumoo koto jee ko, tooɲaa tooɲaa a si ke noo fanaŋ, tabaa la, a la jaraboo, wala a la effect moolu kaŋ, a si ke noo a si a kinna faŋ moo la futuu faŋo baŋ. Komi ali ye a moyi ɲaameŋ, a ye a fo jee, musoo niŋ keo la kuwo to meŋ ye a loŋ ko musoo banta, moo meŋ ye a loŋ ko i ka a la, i ye a loŋ meŋ fo a la kisitatoo ko loo mu ti, a ka i bali, a ka a la keo bali laaraŋo la le. Tuma la meŋ na, niŋ a ye tabaa ɲiŋ taa, a ye a use. Tabaa ɲiŋ na use ɲaa ɲiŋ faŋ, Sheikh Kabiru ye a dante ɲaameŋ, kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko a ɲawunta baake baake, kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la. Wo mu kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko sariyaŋo to, diinoo to, a maŋ ɲaŋ na ke la. Yoo, Sheikh Kabiru lafita, baawo time ɲiŋ a maŋ jamfa saayiŋ, miŋ tora jee miniti 9 daŋ. Saayiŋ finally, wo le mu ɲiŋ ti ko, m be yaamaroo meŋ ye a loŋ ko m be a dii la m baadiŋ misilimoolu bee la. Baawo ɲiŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko kee kundaa wo musu kundaa a ye m bee le maa. Baawo moo wo moo, doomaa le be i bulu, kotoo be i bulu, fandiŋ be, bariŋ be i bulu. I si moo loŋ meŋ ye a loŋ ko a ka a maa le, bari tuma doo niŋ a maarii ye ɲiŋ lamoyi, wala a ye a jiibee, a si a loŋ ko kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la, sariyaŋo maŋ soŋ a to. Baawo i ye a fo i la kumoo kono jaŋ ko moo maŋ ɲaŋ na ke la niŋ i ye a bondi feŋ to niŋ a maŋ ke la musoo ti, aniŋ i la joŋ musoo, meŋ ye a loŋ ko joŋ kuwo, komi wo be keeriŋ meŋ ye a loŋ ko tambita le, a maŋ ke saayiŋ kuma ti, komi saayiŋ na joŋyaa kuwo be ɲaameŋ. So, niŋ i la niidiyaa bondi i faŋ to, ite mu kewo, kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko a haraamuyaata le. Bari niidiyaa, a ka soto ɲaameŋ, wo le mu musoo niŋ kewo, a dammaa si ɲoo niidiyaa soto noo ɲoo la le, kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko sariyaŋo sonta wo la le, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a haraamuyaata. Bari other than that, apart from that, niŋ i ye kuu kundiŋ ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ wo fota ɲoo kooma, i be a loŋ na i ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko kuu jawu baa le mu a to. Anduŋ sariyaŋo to, a ye a fo ɲaameŋ, niŋ i ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko, komi ite maarii ye jeenoo ke, i maŋ futuu, i ɲanta ka busidaaɲaa 100, i ɲanta ka i busa wo la. Niŋ i maarii duŋ futuuta le, i ɲanta ka i kuru la buŋ ne fo i ye faa, meŋ ye a loŋ ko a be ke dulaa daameŋ ko jee be open diŋ ne, moo bee si tara a kalama, niŋ i ye a kankulaa moo bee ye tara maabeeriŋ jee. Saayiŋ, Sheikh Kabiru si kumakaŋ labaŋo dii moo la meŋ ye a loŋ ko, meŋ mu yaamaroo ti ka taa misilimoolu bee kaŋ, wo i si a kuwo pawanda ɲaameŋ. Naam, barka Seex Mamadi. M be n faŋ woosii la, m be n faŋ yaamari la. M be n baadiŋolu fanaalu bee yaamari la, m be i woosii la. I si jamfa ɲiŋ maafeŋo la, meŋ mu tabaa ti. I ye a loŋ ko nafaa te jee duniyaa jaŋ, sako laakira. Niŋ meŋ ye a loŋ ko kewo be i bulu, daŋ i futuu kewo la. Niŋ meŋ ye a loŋ ite maŋ futuu, feeroo ke i futuu ɲoo ɲiniŋ. Karaŋo kana a tinna i maŋ futuu, taamoo kana a tinna i maŋ futuu, kuu kana a tinna i maŋ futuu. I suulata siinoo la ɲaameŋ, aniŋ domoroo niŋ miŋo. I suulata futuwo la wo le ɲaama. Idan musoo ti taa noo a ye meŋ, sanji 20, sanji 25, sanji 30 a maŋ futuu. A be kuu le ke la. N baariŋ kewolu fanaalu be wo le ɲaama. Ŋa kata ŋa futuu, ɲoo ɲini ŋa futuu. Wo le mu annabiimoo la yaamaroo ti. Ala le ka a duŋ a daa, a ye a fo n ɲe. Ala le ye a loŋ meŋ be ntolu nafaa la, ate le ye a loŋ meŋ be n toora la. Meŋ mu solution ti, a ye wo le fo n ɲe, a ko niŋ i menta futuu. Niŋ i maŋ taa wo ke noo la juuroo kamma la, i si suŋo siyandi. Wo doroŋ ne be i bala. Idan ŋa wo ke. N kana lamoyi westanoolu la, wala tubaaboolu la miiroolu la. Ŋa a loŋ ko wolu jeenoo maŋ haraamuyaa wolu yaa. Meŋ fisiyaata, jawuyaata wo le i kana konomaa. Konomaa ɲiŋ wo le mu problème ti. Bari naŋ ko i niŋ i maŋ konomaa, feŋ wo feŋ diyaata i ye i si a ke noo. I niŋ kewoo si taa i naa, wo te mu problème ti itolu yaa. Idan niŋ ite la diinoo ye i bali wo la, i la aadoo niŋ i la yaa ye i bali wo la, i ɲanta meŋ ke la wo le mu i ye futuu. Mennu fanaŋ be taama dulaa, i ko ali la musoolu jamaa le ka a maa. Ali feere ke, ali kana naa. Kaani musu ti jaŋ sanji 2, a ye a tara kayitoo be i bulu. Ite m baariŋ musoo meŋ ye a loŋ i kee tu jaŋ. Sanji 8 a maŋ naa, sanji 5 a maŋ naa. I suulata futuwo la. Futuwo ɲiŋ baŋ. Taa kaadiri, i ye a fo a ye ko nte kee, a be taama dulaa le. A buka naa, n suulata futuwo la le. Duŋ taa batu noo. Kodoo meŋ i ka ŋari ŋaraa noo, i te a soto. Kodoo ɲiŋ moo buka a soto. Niŋ i ye kewo soto Gambia jaŋ, i ye ka taa peeloo faa, a ka 150 soto. A ka 100 saŋ caaloo la. 50, a ka 25 ke daasaamoo ti. I naa i ye futuu, niŋ ali dunta buŋ kono, ali ka ali la futuwo ke. Wo le fisiyaata i be siiriŋ, i ka a munta ko every month ite ka 50 euro soto, 100 euro soto. I te futuu soto la jee, i te diŋ soto la jee. I fulaŋolu be kono baŋ na wuluu la, ite maŋ diŋ soto. A ye i dundi tuluŋo to. Niŋ i si a batu noo de, no problem. Taama naa fo moolu ye taa taamoo la, aduŋ fo i fanalu ye futuu. Bari niŋ nte niŋ ite ye a loŋ ko ntolu te batu noo la, ntolu kana baalu dundi ŋa futuu moolu ye, mennu ye a loŋ be n fee bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ n futata jaŋ, n si diyaamoo ɲiŋ daa soroŋ jaŋ. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Ok, abaraka baake Sheikh Kabiru Fafa Dampha, n be i la moyi ɲoo la, moo le mu meŋ ye a loŋ ko mu wakkiliŋ baa le mu a ti, niŋ i naata kawandoo la karoo la, Islamic Enlightenment Society Jamankee la programme lamoyi la, Hilltop FM, aniŋ dulaa koteŋo to. N be a tentu la, n be a jayi la, a la waatoo meŋ bula ka diyaamu Jiftan TV ye, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ɲiŋ tabaa la kuwo la, tabaa ɲiŋ sotota ɲaadii le, aniŋ musoolu ka a maa ɲaadii le, aniŋ fanaŋ a ka mantooroo meŋ laa moolu kaŋ, n be a moyi ɲoo la. So, n baadiŋolu, n be ali kontoŋ na hani saayiŋ, ka a je ko ali si a kata baake, ali si subscribe, ali si channel ɲiŋ subscribe, aniŋ fanaŋ ali si a share, ali si comment fanaŋ, inshallah. Niŋ n futata jaŋ n si a fo ali ye ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, fo juma koteŋ.